Halo teman-teman, sore ini saya kembali lagi di Kelak 8 Lawang Mangu ya. Seperti biasa kita ngonten-ngonten bis yang lewat, bis pariwisata tentunya ya. Oke, simak videonya, jangan lupa untuk like juga subscribe. Selamat menonton. Ini Farel Trans dari timur menuju arah barat ya, medium single glass. Putra Mulya ini medium dari barat menuju arah timur. Dari timur ini ada JB5 dari DAG 168 ini menuju arah barat. Dari timur ada Haji Tin Trans menuju arah barat ya, ini medium bus. Dari mana ya Haji Tin itu? Dari daerah Muria Raya kalau nggak salah. Dari bawah ada ini Humaira Transjaya ya, Predator menuju arah timur. Bumi Karangpandan ya, medium long ya, ini dari Sinarmas menuju arah barat. Dia pakai Mercy OF6 kok 6 dah, OF 917 ini, bodi laksana Turista. Ini medium Nareswari ya menuju arah barat, JB2 ini.